Loite ho, tunia hi Alight Motion a video editing iti kibol dem ti chomcha kan vetsah diu ahin, tulai a hi mi tamjo hin video edit iha bol tauvin na, chule abol nom jong itam uvin la abol thei lou hiuvin jeh a chu themkhat khantouna nanei ta jong leu tia kan bol ding. Alight Motion a masapen a lut utin. Chua chu lut jou phat na chun la plus khu, plus khu isot le, 1.1, 4.3 toh kum in ken 1.1 a kasem nom in na. 1.1 gasem utin, 1.1 lut utin. Lut chai teng langa plus, plus hi son utin. Laiya save media, audio, object, element tin chua media, media a lut utin. Hiti chun media a lut utin, tia hitin ga kai leu hen. Tin lim khat ken ga line kating. Ama lim hi. Hen tin. Chuphat le 10 minutes ti dan hin. La khat. Lang la chu la ten la music a lut ding la view all khu, view all khu son uvin lang. Chule la album, album son leu chun la download khu. Chung pa download sung chu Vidmate a ki download hin. Vidmate a ki download ho chu khun ga hol utin. Na koma lai ga hal. Chu a cross lai. A la hi a cross lai hi iti ladoh dem ti hin ga bol utin, tin bol utin. Lai chan chu hin, lai chan ahi guys. Hitia bol ding. La left lang pa, left lang pa ho. Ga son leu chun kikat chet ding. Hicha lai son kit uvin lang. Langa chung pen a chu khun son thung lang lai hi. Ga son thung leu chun hitan tin. Chan chu hitan guys, chan chu tin bol uvin lang langa, right langa cut na khu tin cut uvin lang. Chule tin hung back uvin lang. Back, back na chule lim khu la uvin lang, lim khu tin kai kit uvin lang. Tilai hi. Ga son leu chun hitan tin. Ti hung hitan. Chua chun lim khu lut uvin lang. Add effect. Masapen a chu tiles. Chua tiles khu son uvin lang. La mirror khu ga on uvin lang. Back kit uvin lang. Add effect lut kit uvin lang. Oscillate, oscillate hin lut uvin lang. Angle, masapen a angle, angle khu. Angle khu. 90 degree in koi uvin lang. Frequency. Frequency lim kihon ahin, hiche hi. 0.45 in koi lang magnitude hi. 25 in koi uvin lang. Chule aban le effect mama lut kit uvin lang. Effect mama lut kit lang. SWING, swing. Lut uvin lang. Standard setting khu son uvin lang. Chule frequency mama khun. Son uvin lang. 0.45 hintin angle hi lang hung kai uvin lang, ti hung kai uvin lang. 3.5. Lang khat a jong. Lai hi kibahsah ngai in point hi 3.5 ti khu tan. Ti chu tan. Chujou phat le alim khu nangman jong effect naman nom ding katahsan e, hijeh chun lai plus khu son uvin lang, lai rectangle chu jong son uvin lang. Chulanga three dot khu son leu chun, fill composition area, stretch of composition hi son u leu chun, son uvin lang, back, then chu ga son uvin lang. Ti khu tan, la color and fill in lut uvin lang, green ga bol uvin lang. Blending and opacity chu son uvin lang. Difference son uvin lang. Subtract son kit uvin lang. Chule effect in lut uvin lang. La hin copy background, copy background son uvin lang. Chule effect mama lut kit uvin lang. Blur, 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 Gaussian blur, chun lut uvin lang. Chu aban kit le effect mama lut kit uvin lang. EXPOSUR, exposure gamma, chun lut uvin lang. Tuchun hin kai uvin lang, ti hin kai kai jeng uvin lang. 1.0. Chule Gaussian blur a khu 316 koi uvin lang. Hichan chun na guys, chomcha kan vetsah nahiuvin, aban kit tan adang dang kan bol be kit ding ahin na, lyrics jih dan ho jong kan bol ding ahin. Hiche khu rectangle khat na koi nom le, ga koi uvin lang. Rectangle langa son kit lang, stretch to composition area chu koi uvin lang. Chun ma sol uvin lang. Chule color and fill black koi uvin lang. Blending and opacity lut kit uvin lang. Lighten hi screen, screen koi uvin lang. Chule rectangle chu son kit uvin lang. Border and shadow khu lut pai pai uvin lang. Light on le on uvin lang. La chu color and fill khu white, red nong dim, color dimset ken white ka koi in. Chu khu 8.0. Tan. Chule na save ding teng video chu ti khun bol in lang, la video kiti khu. Chukhun prepare exporting video hiche hi na save na hi mun dang hoimacha na lut lou ding. Hiche hi 100 alhin tah a sia na nga ding ahin. Ga nga utin. Video jong adang dang kan bol be ding ahin. Text ateng le XML a iti video ki-edit ham chu ho jong kan hil ding ahin. Ahinla tua hi na kipat pan pan a ve ho chu na kipan pan til til a ahin ve jong um diu jeh a chu tua hi abai pen a kahin bol ahin. Lungset tah in nanghon jong neihin support jing uvin tia nangho henga kahung tao ahi. 92 alhung ding ding tan. 100 la save khu ga son in lang. Te na ga vet nom le.